Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, tsô se nder nena? Nyian kpaa shi se mba van ne mpase u Loho u Dedoo u Lahadi sha 33 ken shighe u gbilin ken inyom i C, sha zwa u Father Matthew Kwaghtaver. Nahan ka adua u sha 33 ken inyom i C, er se va zulum sha mkur u inyom i eklesia wase u Katoliko ne yô, akaa a ôron ase a nyian cii nga wan se kwagh sha kwagh u mkur u tar sha kwagh u ayange a masejime. Ken Ivangeli yase i nyian ne, ken Ivangeli i Orjighjigh Luka, ityough 21, ivur 5 ki 64, Yesu wa se kwagh kaa je wener, er i lu wuese tempel ne, i maa tempel doo nahan kpa shi ngi van, ia va hembe tempel ne vindi vindi ahar inya yô. Man yan Yesu ôr kwagh ne nahan, mimi je yan kwagh ne va er, Mbaromanu yange ve va ta nom sha Mbayuda, nahan ve hembe tempel la ve haa inya, iwen tsô kpaa kera shi sha igen ga. Kwagh u Yesu a ôron a vese yô, Yesu ngu kaan a vese akaa a shin tar ne cii nga karen. Yesu vande ôron kwagh ne ken Ivangeli i Mateu, ityough 24, ivur 35 je, akaa a shin tar ne cii nga karen, kpa kwaghôron u Ter yô, ngu karen mayange ga. Profeti Malaki wa se kwagh nyian sha kwagh u mkur u tar ken Malaki ityough 3 ivur 17 ki 20. A kaa a vese je wener, iyange i Aôndo ngi van, man iyange la ve mba shi mba ve eren ifer a na ve mtsaha, kpa ve mba shi mba ve eren kwagh u mimi yô, a na ve injar i myom. Ken kwaghôron wase u sha uhar u jighjigh Paulu apostoli wa ior Tesalonika kwagh, ken washika u ngeen hen Mbatesalonika u sha uhar, ityough 3 ivur 7 ki 12 la. Er ior i Mbatesalonika ungwa er mtim-tar ngu van, Yesu ngu hiden van yô, maa ve mbagenev de tom u eren, ve kera lu eren tom ga, ve lu tema, ve lu ken mve u yiman. Jighjigh Paulu ngu kaan a ve er ve lu eren, ve lu ken mve u yiman nahan kpaa, ve lu a kwagh u eren ave, ve eren wan tom, ve lu a kwagh u ve kpa va taan a ve Ivangeli mi ka kwagh u ve eren je ne, ve de teman shiren ave ga. Mimi je, kwaghwan u jighjigh Paulu lu wan ne, ngu wan se cii kwagh. Ken tar wase hegen kpishi, ior kpishi ve kera soo u eren kwagh ga. Ka i nder er gba teman tsô. Mbagenev ayange na ve nyôr ican i zamber. Ka i nder dôôn ma or nan yua phone nan gba yilan we. Er kwagh ne va taver je, nahan mo u ker kwagh mo u nenge a ka gban her ga, u yan aya u ken zwa kpa ngu lun ga. Nahan i er nena? Ka ve yila u hegen ne, ka u yila ma nan ker, ka we je u lu ve ishima veren ken yam i masejime ye, m ker, m ker, m ker, m zua a kwagh ga, m hen mer ka we je u mase, a lu wasen ga, m kera fa kwagh me er ga. Ken zwa gbato je ka ve lam gbogbo batu ne ve ker, you are my last hope. Akaa ne cii ka a ci u ior mba soon u eren kwagh ga, ka i tema, i shira ve, ka i ikyough petali nahan. Jighjigh Paulu ngu kaan er se lu ken mve u yiman nahan, se eren kwagh. Aluer u ngu eren kwagh ga nahan a hii nan ve, u lu a kwagh a ve. Saa u lu eren kwagh a ve, we kpaa u zua a kwagh ye. Aluer u ngu eren tom a ve ga yô, u zua a kwagh môm môm ga. Ka u pine or we, how are you? Man ka nan ker, I am broke. How are you? Answer na ka, I am broke. I pine or ngu nena yô, ngu ker we ngu a inyaregh ga. Ka ikyav i nan sha mpin la la. Kpa ka a ci u nyi kwagh? Se soo u eren kwagh ga, se tema di girgir u keghen ior mba va kende kwagh va na se, se hingir hanmô nan hingir or u zamber ican ken tar wase. Nyian me kwaghwan u jighjigh Paulu ne, ma a nyôr se ken ishima, me se mough sha, me se eren kwagh, keren kwagh sha, keren kwagh ayol a ase. Akaa a shin tar ne cii nga karen. Kwagh u una shi her yô, ka mkaanem ma Aôndo. Iengem i tar ne cii ia kar kera er Yesu a ker tempel a engen ne kpa a hembe nan kape. Iengem i tar ne cii kpa ia kar kera je ne. Man mimi aluer se nenge yô, iengem i tar ne i karen kera, akaa ngise, a se waan iyol a mi, iyange a shi agen la ye waan iyol kwagh u kerewa u, kerewa, u wa kerewa u. Hingen ne kerewa ka yen, u kera er kwagh u kerewa, u wa kerewa ga. Iyange agen la va due ka, ma yere yere, oh, ma yere yere, ngula kpa kwagh na kar bee. Ugen la ye va hii, pesina, pesina, oh, pesina, pesina, ngula kpa kar yen. Azonto, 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 u nenge organegan nan tile nan bugh nan kôson ken nan hiden ken nan ngu vinen azonto, nan eren nan ngu ishima sha ave a nan ga nahan. Ken tar u Ghana, wankwase ugen, wankwar ugen yam a kohol a mar, i kaa wankwana, oh, wankwana. Yan a hii wankwana u vinen je hanmô u I pe u da ker a lu ka wan kon kpa wa tile je man u tôndon iwenge wou ngu vinen wan kana, ngula kpa kar yen. Yerusalema, ye, ngula kpa kar yen. Buga o, buga o, buga kpa hingir ngu milen ter ter, sha ci u ayange na ugen da due ka, odowu, odowu, odowu. Ka u nengen ye kwase nan karan iwenge er tan gbem vi sha kor nahan kpa nan ngula je nan ngu vinen, odowu, odowu, ngula kpa una kar una yem. Kpa mkaanem ma Aôndo yô, ma karen sha ga, mkaanem ma Aôndo yô, ma lu her zan zan gbem sha won. Nahan a gba se ver ishima sha mkaanem ma Aôndo, se ungwa nen mkaanem ma Aôndo, ka ôron, kpa se mba ungwan ga, ornyar yange lu hia na, Lazarus va her kpa wa ikyo ga, mkaanem ma Aôndo cii kpa wa ikyo a kôr mkaanem ma Aôndo ga, ken Luka ityough 16:39. Kpa sha iyange i masejime yô, va lu ken ican, gba zamber er Lazarus ma a wase un ior la, Abraham kaa a na je, shighe i kar i yiman we. Nahan ka hingen kpa se yima iyol yase sha u eren kwagh u a lu u mimi la ye. Kpa orumaa cii soo u ungwan kwagh ga, ken tar wase hingen ne, ior mba kera soon u ungwan kwagh ga. Ka a wa a wa ior kwagh kpa mba soon u ungwan ga, ka a wa or kwagh kpa ka u hide u hingir or ihom ve. Ngese se nyôr moto, nahan i lu tan tade shin moto. Or nahan moto kaa wen er, hingen ne akaa ne mbamankia kpa hemba mbaiv nahan. Sha ci mbamankia gema duen ken igbar. Yange ve u za ku yô, mbayev mbagen mbala ve due ken tembe, ka ve mbamankia, wan u a kpe la yange mankia va a ve nahan ve ka ve u soo u eren ku. Nahan yange lu van ken tembe lu wan ican, mbamankia nyôr ve o, o, ior mba fan ayenge nyôr ve o, o, mbamankia nyôr ve o, o, ior mba fan ayenge. Sha mimi mbamankia ka u fa ayenge, ka mba makia sense, ka a lu ken ityough ki la nahan ka u fa ayenge a eren tsembelee. Nahan i lu lamen kwagh ne nahan, wankwagh ugen kaa wen er, mbamankia mba mimi yô, ka mbamankia je iyongo gban ve va a or ga, ka mbamankia ka ve lu ving. Nahan gum orgen yan tema shin ijime i moto nahan a kaa wen er, anngôm ka mo je u ôr la. M nenge m tema hen nahan m makia cii lu nyôr moto ne ye. Man mo ka ma da makia yam maa hide, maa va nyôr hia ve a i kaan er ikya i huma nahan je, ka m yem kwagh wam ken iyol yam m da yar ving, kwagh gbem a or ga. Nahan mama ugen er gema kaa wen er, ku wan wam, ikya i man doo ga, u maa ikya gbem yange u va hunde. Nahan wan la kaa a na wen er, ka we mama, kôr ityough you sha mo. M ngu wanye ga, u ungwa ga. Mo me ya kwagh kuma pe dem me fa. Kape se lu je la, ka a wase kwagh u mimi se mba soon u ungwan ga. Anzaakaa ityough 18 sha 2 kaa je wen er, ibima u ka nan sendegh sha kwaghfan u nan, nan soon u ungwan kwagh wan ga, ka nan hemba soon u nan ôr perapera u nan la. Nahan Yesu ngu kaan a vese er, iengem i tar ne ngi karen. Nahan se wa iyol sha kwagh u Aôndo. Yesu ôr kwagh sha kwagh u ayange a Noa ken Mateu ityough 24, ivur 37 kighir 39. Er Noa lu gban tso nahan, i lu wan ior kwagh sha kwagh u mtim ngu van kpa kwagh gba ve ga, ve lu eren dang ve ningir zan zan mngerem ma va tim ior shin tar bee. Er se kpa se ôron kwagh u ayange a masejime nahan, se soo u ungwan ga, a doo ga se iyange la kpa ia va tser se, er iyange i tser ior sha shighe i Noa nahan. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, kpa pe se wa nen mkaanem ma Aôndo ikyo, akaa a shin tar ne nga karen, kpa mkaanem ma Aôndo a nyoon kar 2000, kpa se mba civir Aôndo her mkaanem ma Aôndo ma her, kwagh ne ma i lu se kwagh wan, iyô i nyiman i saan ityough her man or nan kpe ga. Se sugh Fada Matthew Kwaghtaver kpishi sha Loho u Dedoo u a na se iyange i nyian ne. Anmgbianev av, ya lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.